Chahi kharagi matungdani school-dani. Oi, Thadoi. Thadoina. As thengdokre he ngasidi. Aidina ngasi lokpada sidara haba. Ye, kaige. Adura, nupa hama no bula eba. Ado kadarage ba. Aina ne laknaruba. Khusa ma darai ni ne. Aduro nokningi sa. Hoi. Chano, de sirang haido. Oh, mane. Chanu khano noglei. Thadoi sunok mi napa da yeng lei. Napa singdusu loina classroom da napi su napa su jangni rei. Chanu ga thadoi gadi lepa gadum lei. Chanu na ngasai laknai haiba napa du napi ani du ki mapa yorakpada khudi thijali. Tugi tarakpada chanu na Asi haraga napa du gi tai du pairaga jingkhali. Napa du gi makhuri du chanu na tai pairaga chingbadu da lokhuri. He chanu sibadari mi thado. He sokro. Napa du chanu da mami tu ngaksangang ki yeng lei. Sokra ba. Kaino mi hat ke hairo. Ibo mi hat ke haba nate. Nang tu gi tawba du da ngakmi be wani. Ada soidana nang tai du da pai ki be wani. Thadoina. Sawi be ade ko. Ado kisu tawdra ba natro. Napa du thadoi de yeng lega. Hoi kisu tawdre. Oh, ado aigi min thadoi. Magi na chanu. Dinase. Nangi di kai min kauge. Aigi min di Mahesh. Hai, noi di huzi phawa class sangri du kai gino. Ngangai ko jangasilo. Ahum du class sangak tuna magi from the fami. Somdana. Jan, dada sawarge. Abena. Da, ai tale haba. Tala dili jay. Mama haidu edudi. Haidok jongna. Haidu age. Piro haba Jan. Ma! Rosan, macam napigi macam tu, maku ina mesalaga. Jan! Nasal tu ga napiga koi dana. Yare, phone piro. Se. Mabung da phone pira maga chaki. Ang ni na. Ai bu napi koi kai naga. Facebook da mi photo thaga jaba napi sibu. Ai napi ni kai naga. Thazana. Kai tawre chawba, nasan napi na ai kauri du ba. Kaishuna de dama. Abesu karam dai na sangsilaga. Ima, ai koi da sinapi koi bani. Isa na kamai na khangi ba. Ai koi da na napi du gi photo yeng naga lairami ba. Masaka di kufa azam ni. Masing ang si. Yare chawba. Jan, chalo, laring hak paru. Thaja machan padawan silaga. Achawba, ima wa haige. Ma, haibiu. Nang huzi, trip thadoini. Ngaksinaga nuko. Napi na hagi wakal khanbe yadi. Hoi. Ngaiko. Hauzik na san napi na hairamba napi tu kanano ne. Os, akrama asidi. Ay bukai di napi no. Hauzik da nasan napi na hairami dudi. Hoi, manushibi. Ay du larik paramba ne ba. Adada imanaba ma phone taramba ne. Nihak wari sharaga phone thamkibaga. Ay sum every da janglu bane ba. Ada ni chumna photo thaga chabado. Ado ay napi ne na chana phone mulaga ima kauriba. Adagi oire. Pare. Nang sang hak larik patho. Hoi ma. Thaza thokibaga rasansu larik paraga lei. Ningthemna. Isa na pasimadi ay lawi mi oini. Isa na pise mama hek lordana. Ngangna ba khadi wai. Ma so dum larik le sudi hei. Khadi ngangna ba wai. Ay loba kaina. Moy ma palori ni ne. Thaza phachang la aga ningthemgi manakta famaga. Ay biyam na ngauksinar bagi taptaga. Is, nang bungaw di haigiro. Ha. Thaina nang tawkhibado niksingune. Moy ba. Wayam na ngangaroy sida. Kanade. Isa sawrakanda ne khanaba tali ai. Khanaba hoba nate da. Pharese. Ado ai imungi thabak khaine amta loisilukige. Hoi. Pa, ke haige. Namada ne ai thabak zakre na haiko. Hoi, haige ba. Ado kaidaraba. Paisa. Namade lawdana. Talle me ai.
ꯑꯣ ꯁꯦ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯄꯄꯥ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯗꯣꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥ ꯄꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯒ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ ꯅꯇꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯥꯅꯤꯕ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯀꯦꯕ ꯐꯔꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯕ ꯆꯅꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯅ ꯆꯠꯈꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯦꯕ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯗꯥꯎꯊꯤꯗꯤ ꯑꯩꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯪꯂꯛꯀꯦ ꯑꯕꯦꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯍꯦ ꯑꯕꯦ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥ ꯑꯕꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯒ ꯁꯥꯔꯛꯑꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯟ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯅꯤꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯕꯦꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯉꯛꯏꯔꯕ ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯜꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯀꯩꯅꯤꯒꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯀꯩ ꯈꯨꯐꯖꯅꯣ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯉꯥꯎꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯗꯩ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯥꯅꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦꯕ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯕꯦꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9 ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯥꯎꯊꯒꯗꯕ 10 ꯀꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤ ꯁꯥꯒꯗꯕ 11 ꯀꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯉꯥꯎꯊꯒꯗꯕ 12ꯇꯅꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯗꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯒꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯑꯕꯤꯒ ꯉꯛꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯀꯩꯕ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯃꯍꯦꯁꯇꯣ ꯁꯛꯇꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤ ꯄꯛꯇꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯄꯛꯇꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯌꯦ ꯑꯕꯦꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯆꯅꯨꯅꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯉꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯆꯟ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯟ ꯆꯅꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯧꯔꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯑꯕꯦꯅ ꯗꯥꯎ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯒ ꯋꯥꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯆꯟꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗꯩ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯌꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯅꯦ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ
ꯊꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣꯗꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏꯗꯤ ꯍꯅꯨꯊꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤꯗ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨꯀꯣ ꯍꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯎꯅꯦꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯦ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯑꯕꯦꯗꯨ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣꯅꯣꯛꯅ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯕꯦꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯪꯉꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣꯅꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯅꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯩꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯒꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯕꯦ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯄꯩꯅꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯂꯝꯃꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯑꯕꯦꯅ ꯏꯁ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ ꯁꯣꯅꯣꯗꯨꯕꯣ ꯆꯅꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯄꯨꯡꯗꯣ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯦꯁꯀ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯩ ꯈꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯈꯤ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅꯁꯨ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇꯕꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯩ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯅꯦꯅ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯁꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗꯕꯤ ꯈꯔꯗꯪ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯨꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯣꯟꯗꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯍꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯌꯨꯝꯅꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯨꯛꯅꯐꯝ ꯅꯔꯝꯗꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯅꯔꯝꯗꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯕꯦꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯑꯕꯦꯅ ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯊꯝꯃꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯅꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤꯍꯦ ꯑꯕꯦꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯍꯦꯁ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯣꯏ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯦ ꯆꯅꯨꯅ ꯕꯕꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯠꯁꯦ ꯕꯕꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ
ꯍꯣꯏ ꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯕꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨꯒꯦ ꯆꯅꯨ ꯑꯕꯤꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯕꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯠꯂꯒ ꯏꯁ ꯑꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯍꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯔꯣꯁꯟꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯕꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯁꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯁ ꯃꯃꯥꯁꯤꯃ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯐꯠ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯐꯖꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯏꯁ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯡꯅꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯏꯗ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯦ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯕꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯦ ꯑꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯁꯨꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯑꯖꯤꯠ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯅꯦ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯧꯅꯤꯀꯣ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯒꯦ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯊꯥꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯣ ꯑꯣ ꯊꯥꯖ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯁꯥꯟꯅꯧꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯂꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯩ ꯐꯔꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯐꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯐꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯍꯩꯃ ꯍꯩꯃ ꯑꯩ ꯍꯅꯨꯔꯦꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯪ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ 12-12ꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯔꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯁꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯤꯠ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯖꯤꯠ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯒ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯡꯄꯥꯟꯗꯩꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯕꯥꯏ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯚꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯁꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯂꯨꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯗꯧꯔꯦ
Somda Thadoi Phone the wari sanaraga sumang the simchakti sani. Hoi haimi nangba haying di yari ai hangsi su yaroi. Hoi ai dum hairke. Thamage ko. Kanagano adu koine wari sani duba. Imanabi gane. Mande de na manabiya. Avena. Mi phone wari sanababu nana paniba. Januna. Is panabanate ko. Avena. Nate. Noi anisina karamano khangde maraidi jamane. Asi hairaga tunglomda fatmaning khara halaga noklaga onthori. Khongpham chahudraduna tubi tari. Thadoi gi makhutta pairaga rasana ngai. Anidu ngihak mi jane thadoi su ngihak tuda tarang chali. Rasan su tarang chali. Anidu fana koina mi jane. Rasan du karibu khalino. Thadoi gi makhuttu fat thadori. Thadoi leba makhada duri. Ayo ima asire. Rosan amung kaya lagtuna thadoi da yenglaga famthari. Ihe isan sopra. Thadoi suktolaga. Sopti. Khwang si yaw dramale kainom tawre. Thadoi gi waduda Rosandi tarang chakri. Pusida ngasina ahanbani. Nufi ga onsinaraga wari sabasi. Ozan nufi fawba onsinaraga. Nongmata lariki maramda hanglude. Ngasi thadoi ga wari sanabada ma tarang ama chatlabani. Kari nupano mi ai turaga lerise hugat pidiye. Tuge tawbadasu ngakpiraga amuk makhada thade. Masi nupasa kaino ba. Rasansu karimataga hairamde. Fuk haugatlaga imungda changki. Avena. Aikhoi dase. Oi. Janu nokmi thadoi gi manada sangsilaga. Hagalose. Ai sire mi nangba. Khwang si out ramale ba. Yauriye. Yare kona no. Nufi semtane imungda ai ka dei falo. Thadoi suktok laga dum lei. Somdasu Rasan magi ka yorakpada wakhanda khali. Koino. Aina tawribasibu. Gyan ga tadadai. Adubuma thadoi uni khanbada kadagi mapan thokpa ikaigum tawri. Nungdangi matamdu thengzalai. Cha ising toknaraba matung hayengana hawatnaba tumnakri. Thadoi du khwangdu namandana tumba yadraduna tapna hawgatlaga mapanda thari. Mangongi suri tabamda famlaga thazamabu yengli. Ingna mengna manganay na ngaliba. Thazamabu yenglaga thadoi gi pukning inaw nokthokpagum. Rosansu mikap thaulai. Amuk tumthaba yadraduna mapanda thari. Thongdu hangdoklaga lehirambaduda ingangai. Koino, aibu ngasai thonglon silambadaine. Aduga thong hangdo misina kananano. Kana thokijano. Asi hairaga kana legi haina mapanda thara aga yengi. Ure churita famda famnaga leiri biedo. Thabal mangana ingangana ui. Rosansu kari khalurabano. Thadoi gina kanda famtharai. Thadoi khampre khangi. Tamo. Kedare mapanda famlide. Tumba yadrabo. Yai sum. Rosan wahiningai leitre. Wakaldadi khali. Ahibu kaino. Ngahan makaide napi amataga wari sadri. Saningbasu pokte. Haisu hainade. Aduga maga wari sabada hena wari saningba poklibasina kaigino. Thadoisu Rosanna khaliba adumba khali. Fana koina anidu wa amata ngangnade tumin laine. Fanadi thengzala abani Rosandu tumdi tumninglabani. Thadoina asum mafanda famnaga leiba duda masu hek imungda changba haibadu nungaitrei. Kaino sum famnaga leisiba aibu kai haidoino. Ichan thengzale tumurodana. Hoi tumurage. Tamosu tumuro. Rosandu fu hawatlaga imunglamda changge haiduna khongthang anirak thangba hawbaga. Sirei. Rosan Thadoida khanging yenglai. Thadoi makhangdu metlaga leirami. Kaidore. Thadoi sugalaga Rosan da yengi. Rosan su khangi ngasai mana thada khibadu ningsinglai.
Thoibi manakta tapna sangsilaga Thoibi makutu samlaga changminari. Ahingi matam loiraduna namit masu tholei. Ningthemna Baba ngasidi baba bu yam ningsinge. Nasu singi matau bu mapung phana yengba fangkhidre ko. Moi baba se mapanda ahalama loina la hori. Hoi tholage. Bema noigi singzu machan singdubu surabo. Fare ima mapanda ahal singla ise amta thokige. Thadoi masam choli taubu adu makhut nai fenan tholaga phachangi. Rosansu mamanaba la ena thuna tholakpaga ani du amu hodraduna thingzinei. Ihe Rosan Thadoi de yengi. Isan soikhre ai hodre. Kaisu kaidida. Asi hairaga chanu hoina leiriba domda lai. Rosan Thadoi da mitkuptani yengi. Aduga masu sakre. Laiza amadi tomtin sulae. Thanilga lesiga sulae. Lambi da leiri makhoidi. Thazana. Laiza somdala o phamosida. Thamoise fambiyo. Laizana. Iham nungaina laizani ne noide. Kaide nungaina leibanoda. Noini hena nungaina leini ko. Ningthem sa sang lei. Makhoi sunga ha wari watai sanari noktana. Thaza. Lexi. Kaino yam thena la ide. Lao chango. Lexi ga thanel ga su changlakduna makhoi pulafami. Thanel di ihai hainadre laiza ubada. Laiza suni. Damthena. Thanel nungairi ko. Nungairi. Thazana. Isanupadi laktro. Lae no ibungo Rosan gale hawi. Oho. Mayamdu irang langi. Warisu amade pangputu puthoknaraga sanabanina phana kuina wari sanai. Angang singdusu loina khangnaba oibana makhoisu harau wari sanai. Mayam irang langdana ahal laman singsu loisuna lae. Asumna firoidi loisili. Janudi mama hoiga dam hankre. Mayamdu loina hanakre. Rosana. Bye. Ajudi actually horage. Azitna. Hoi. Soniana. Chalagi ko Rosan. Rosan haina drasu mina kawra abanina kumda yadraduna. Hoi, chalo. Sonia Rosanda loni yengjay. Aduga masu asitga jatkre. Makhoi zatkibaga wai sangbagi sorsang na hondoi. Thadoina. Lakiroidra kaino khangde. Ekoi base. Lakdrasanu. Kaige. Gasisu ekhoida leinaba. Aina nang ekhoida pukhidoini. Thazana. Thengzala ani ngahak lerdi. Ekhoida ne laikhrong asisu. Thadoina khomge tawbaga. Ai thinbiyurage. Isam samna hairakpani Rosanna. Adubu nupiga nongmata onsinaraga wari sarakdaba machana asumna hairakpada thazangai. Thadoina. Yarnida. Thazana. Choso. Nabungoina ne yum phabu thilalo. Lalo. Thadoisu nafetawna. Hoi. Asumna Rosanna Thadoibu yum phabu thinbirei. Lehorage tamo. Rosan noktang noklaga wadi ngangdi. Aduga gari de thoraga chatkre. Kaino bano sibo. Thadoisu yumda changai.